Je sais bien que ma mère est morte au mois de juillet. On me l'a dit, et cela doit être vrai. Il a dû y avoir un enterrement, des fleurs coupées et des rayons du soleil qui tombent, qu'on fait entrer ensemble dans la terre, à pleine main. Je sais bien. Il a dû y avoir avant une chambre avec les draps sales et l'odeur de quelque chose d'intérieur, comme ce qu'on sent parfois ici. Une odeur de morphine ou d'urine, quelque chose d'entre soi qui se rétracte et se fige. Les murs qui ne savent plus voir la lumière, l'ombre expulsée partout. Ce qu'on tousse avec une stysie, ce qu'on tousse. On me l'a dit. Je dis qu'elle est morte pour dire comme tout le monde. Mais moi, je n'en sais rien. Comment savoir si le visage ne revient pas? Comment savoir lequel? Comment le reconnaître? Même si on me dit que je lui ressemble, bien sûr, elle devait me ressembler, être brune comme moi. Elle devait avoir quelque chose de mes yeux et des joues, du nez peut-être. Elle devait être au début de ma figure, ma mère, en amorce de ce qui rejoint mes pieds à mon front, et peut-être qu'elle se retrouve encore quelque part. Peut-être, quand je bouge le moins possible, que je ne parle pas, alors c'est elle qui se voit et pas moi. Peut-être que j'ai sa couleur et que l'ombre nous confond, qu'elle me prend pour elle, qu'elle nous donne la même allure. Comment savoir? Comment distinguer dans le tas de figures, jetées les unes contre les autres? Quel trait choisir en premier? J'ai bien dû avoir une mère quelque part. Comment savoir? Je ne sais plus ce qu'elle est devenue. Même moi, dans le miroir, je ne me reconnais pas du noir. Mon visage n'advient plus. C'est autre chose. Il s'est amalgamé à autre chose. Au trou, comme le trou dans la terre, mais je ne dirais pas que c'est ma mère. Ce n'est ni elle, ni moi. C'est autre chose. La voilà, la locomotive. Là, je suis sur les rails. Plus loin, je disparais. Le train n'avance pas, jamais. Il fait semblant. Il nous fait croire des choses et puis un jour, plus rien. Te voilà, tu viens, tu vas mieux, tu es belle. Tu as repris ta bonne figure et tes joues roses. Tu as repris des fleurs et des feuilles et entre tes doigts, tu écrases toutes sortes de fruits que tu portes à ta bouche pour me faire rire. Et je me tords. Tu recommences, tu es là. Tu as mis ta grosse écharpe noire. Où veux-tu aller? Est-ce que tu veux aller quelque part? J'ai fermé tous les robinets, toutes les portes, les fenêtres, les bouches. Plus rien ne passe, à présent, plus rien ne coule. Et tout dans ta présence se tient très calme et muet. Je joue à coudre ma peau à la tienne. Où allons-nous maintenant? Mes yeux sont dans ta bouche comme deux petits poissons au fond de l'eau, tout au fond. Je vois ton corps qui, en son centre, se rétrécit, les poumons, terre brûlée, et le cœur à l'envers qui se rétracte. Tu viens me chercher. Tu m'emmènes. Tes cheveux touchent le sol. Tu ne peux pas dire ton âge, tu le gardes en secret, tu le murmures dans le sommeil. Tu vas mieux. Tu es belle. Tes joues sont roses, ton front si frais, si tendre, que ma fièvre en toi retombe. Est-ce qu'on peut oublier sa mère, même si la nuit, est-ce qu'on peut oublier la mort de sa mère aussi facilement qu'un clignement de paupières? Est-ce que ça arrive, comme
quitter la route quand on n'y voit plus rien, parce que le soleil a fait fondre le paysage à force d'avoir été fixé si longtemps. Est-ce que c'est ça? Le trou noir dans la terre? Le vide de ce qu'on a regardé et qui a avalé nos yeux? Je ne peux plus voir. J'avance. Je fixe. Je ne peux plus me rendre compte de ce que je pense. Il y a trop de choses ensevelies. Ma tête. Et ma mère, peut-être. En négatif, quelque part. Maintenant qu'on l'a enfoui, il est peut-être trop tard pour se souvenir. Il peut être trop tard. Je ne suis pas certaine de rien. Sinon du soleil qui m'entête et mange les visages. J'aimais les fleurs autrefois. Oui, maman, je vais finir. Je vais coudre encore, et jusqu'au matin s'il le faut. Je vais passer la nuit, et d'autres nuits encore, toutes les autres nuits, d'accord? Entre les draps, déjà tu t'amoindris. Tu as le visage calme. Comment fais-tu? Je dois me taire maintenant, c'est bien cela que tu murmures. C'est bien ces mots en équilibre sur tes lèvres, ces mots qui se précipitent et m'avalent. Je me tais. Tu es là. Je vais attendre jusqu'au matin, courbé sur la machine, et le sommeil viendra comme l'orage, avec fracas. Je garderai les yeux ouverts. Jusqu'au matin, je serai là. Si je me concentre, je crois pouvoir dire, si je me concentre, que je vois le trou de la terre. Je peux dire que je vois le carré d'ombre, puis les deux mains sur la douille bordant la pierre, une arête après l'autre, comme on refait les joints du carrelage. Moi je veux bien fouiller le trou, béant, ouvrir, je veux bien enfoncer mes bras jusqu'au coude et aller chercher le visage. Il n'y a rien. Pourtant, il n'y a rien. Quelle réalité quand on dit « Maman est morte ». Maman est morte. Est-ce qu'on change le nom, le visage, comme on passe de la branche au bâton, mais c'est toujours du bois à l'intérieur, c'est toujours du bois et le cri de la forêt qui pénètre par les paumes. Je suis sûre que ça n'est pas elle. La mer, incessante. La mer, incessée. Ça n'est pas elle qu'on a enterrée, je le sens. Peut-être que la tombe est vide. Ou alors, si je suis la fille de la morte, la fille née du trou, alors, ça n'est pas moi. Je ne peux pas rester seule avec lui, le père, le mien.
c'est une chose qu'on ne pardonne pas. Se saouler le jour de ta mort. Vomir sur le lit, c'est une chose qu'on voudrait impossible. Et pourtant, le jour de ta mort, comment le voir, lui, le père tremblant, l'homme qui se cogne et qui tombe, brûlant d'alcool et de nuit. Et avec lui, avec le père, d'autres hommes assis autour de la table, langue pendante, pupilles fendues, et les mains qui à tâtons me cherchent. Il ne faut pas que je m'endorme, là, courbée sur la machine, au milieu des fils et des tissus. Je dois garder les yeux ouverts et le corps vif, prêt à se battre. Si je m'endors, à coup sûr les mains viendront vers moi, m'agripperont, me feront disparaître. Et je ne veux pas, moi, disparaître de la sorte, dans la grande bouche ivre du Père, entre les mains moites des hommes qui l'accompagnent. Parfois, j'ai l'impression que c'est moi, la morte dont tout le monde parle. La vraie, l'interminable. Celle qui a été enterrée en juillet et qui ne reviendra pas. J'aimais les fleurs autrefois, comme elles se tiennent sans rien, dans le soleil, gorge ouverte. Je ne peux pas me souvenir de la tombe parce que je n'étais pas au bord avec eux. J'étais sous leur brassée de yeux, sous leur corps trop plein d'horizons chavirés, et c'était presque gai. Cet adieu-là, le dernier événement, les derniers remous, tous leurs corps tenus les uns contre les autres comme les dernières heures de la belle saison qui ne marche plus, qui danse, qui comptent leurs pas à rebours de la fin. Mais il y a des jours hémorragiques, trop proches du crépuscule, impossible à border. Il y a des jours qu'on ne finit jamais. Je ne me souviens pas de ce qu'on raconte, mais voilà ce que je sais. Le trou est tiède. Il ne réclame aucun mouvement, ne suit pas le piétinement des hommes, ni l'effort des fleurs. Il digère. Il réduit ce qui reste à taille de pierre et me garde, moi, en pleine terre, au milieu des coquilles et des souffles ancestraux, au milieu des oubliés qui font graine dans le silence. C'est tout. Ici, on ne découpe pas les journées avec des nuits. Le jour n'a pas changé. Il ne se ferme plus. Mais ce n'est pas le même soleil. Je le sais, moi, que ce n'est pas le même soleil. L'été, les fleurs grimpent à la fenêtre de ta chambre. Et le soleil n'est jamais bien loin, à portée de corps. J'entends ton souffle heurté, empêché. Je n'ai pas peur. C'est comme si tu attendais quelque chose. Ensemble, nous attendons. Et les fleurs n'en finissent pas de grimper à la fenêtre de ta chambre. De quoi parlons-nous à présent? Du soleil qui grossit, du jour emmêlé aux branches, de l'air qui vient à manquer chaque jour un peu plus. Tu as le ventre bleu, les autres disent que c'est épouvantable. Et cette bouche qui s'ouvre, je l'ai déjà fermée 10 fois, et ces jambes qui plient, il faut que je monte sur le lit pour les étendre. 100 fois, tu tombes par terre. 100 fois, je te relève. Ton visage est partout. La maison est une bouche fermée. Le coffre à jouets est scellé avec les bouteilles dans la cave, sous un drap. Je n'y retournerai pas. Tu prends place, ici et là, dans chaque jour, chaque nuit, chaque fleur. Le ciel
avance. Le chemin avance. Personne ne se souvient du trou de sa naissance. On se lève. On se bâtit une allure à largeur de dos, à largeur de ventre. On ponce son front au roulis des saisons. Et on revête les histoires qu'on nous tend, sans qu'elles soient vraiment les nôtres. On ramasse. On effiloche. On emprunte. On se commence. Je suis au bord, tout au bord. Et je parle malgré le froid qui avance et qui grandit. Je parle en dépit du sommeil et des odeurs de campagne et de nuit dans lesquelles je marche. Je n'ai plus de visage à chercher. Je n'ai ni début ni fin, aucune histoire qui me tiendrait droite sur la rive, mais seulement le mouvement perpétuel de l'eau entre mes mains qui se plaisent à tout laisser filer. Le miracle, c'est le jour qui se retient, Tu es là, celui qui nous porte encore droit, je te suis. ce visage-là.